Kan sarong alaw, hindi ako napapasala. Istorya na naman kaya itong inaapuntang the prodigal son. Contrast na naman itong katuang-tugang sa itong muhod na tugang. Kasi kung ililimunta itong version ni St. Luke kan Beatitudes, kaya ang palada, siya sana ang may contrast. Paano po pinapahiling niya ang pagkakaiba kan mga paladan na bebendisyonan. Dapat pinapahiling niya man itong mga bakong paladan na mamaldisyonon. Kapag binasa na kaya ining kapaladan kay Matthew, puro sa na mga kapaladan, mayo po itong maldisyon. Sa Ebanghelyo mo niyan, mahihiling tapos iraray ining contrast. Contrast entre ining Fariseo, asin ining obrador ning buwis. Nakula po din man po sa rong publikano. Ano ba ang contrast? Ano ba pagkakaiba kay ining duwa? Sa titindog pa sana, mahihiling ka ng pagkakaiba. Kay Fariseo, nakatinga sa itaas. Kasi kung ano-anong pinagsasabi na pag-umaw sa iyang sarili. Samantalang ining kubrador ni Luis, dahil nga kaya mo magtingkala, dahil nga nakakarinig sa itaas, hindi nagtutugtog lugod sa iyang dalaan, sa iyang pagmamibig. Yan ang enot na contrast. Ano yung kadua na contrast? Hilintan na lang po itong pagpapamadji. Takong tutuso ni Fariseo, dahil po talaga siya nagpapamadji. Anong ginigilo niya? He is informing God how good He is. Salamat na yan, tago na yan, bako akong siring sa iba, para kangkang, tampalasan, para sambay. Kasi bakit lang, napikumaw niya ang sarili niya, hinuhagi pa itong kubrador ng buwis. Bako akong siring kay ni kubrador. Tandaan, dapat ko siyang kapareho kay itong kubrador, at siya daan nag-aayuno, kaduwa sa simana, naghihimuluhan. Samantalang ngayon, ining kubrador daan, dahil nagigibo ang siring. So, nailing po ang contrast. Samantalang ining kubrador, ano ang sa iyang sinasabi? Siya talaga ang tunay na nangamadji. Sa pagtugtog niya kasi yung daghan, hindi ako natataramo na mahadang ko sa iya, O Diyos, kaya raki ako na parasala. Sa pagkakaibang ini, sa contrast na ini, anong sabi ng kalurangnan? Nagsasabi ako sa Indo, naghilig ini, bot sabihon, duman sa nagpuli sa iyang harong, ining kubrador ng buwis na napawaran sala. Alagan ining Fariseo dai. Ang inutaadan din mga tugang iyo ini, ang maabhaw pala dahil pwedeng mga G. Ang maabhaw. Dahil warang kung mitbit pa nito at tataramo na yan, giikan niya sa mapaabaw. Maabhaw. Dahil pwedeng magpamadji. Ano ka rin Fariseo? May sense of self-righteousness. Kaya sabi ko sa inyo sa bako, dahil man talaga siya nagpapamadji. He is informing God that He is a good man. Iyan ang hino. Dapat pala sa nagpapamadji, ito ang pagkumbaba. Itong siring kay kubrador ng buwis na nagsasabi, O Diyos ko, kay raki ako na parmasala. Ano ikaduwa? Dahil pala pwedeng magpamadji ang nagduduhagi sa kapwa. Kaya kung nagpapamadji kita, hinihiling
siya sa katarik ka. Marami ako na nagpapangadjining sa turo. Sinabi ko, may nahilig ako nagkakakay. Joke lang. Imbis na atuman ang sarili niya, hinihiling yung sa atubangan, siyang sa kataig, kung ano-ano ang naririsa. Tapos, matikwil sa kataig. Will maganda yan. Kaya ang nangduduhagi, dahil pwede magpangadji. Sa pagpapangadji, bakong kapwang pinaatungan mo, kundi ang sarili mo, kasi nakikiulay ka sa mahal na Diyos. Kaya kung mag-aatong ka naman sa katain mo, dahil ka po nagpapangadji. Kapag kita nagsisimba, nakatulog kita dyan tapos, may maabot dyan ang dramatic entrance. Hindi rin nagraralagatak ang high heels. Yan sa tao nagpapasyon show. Dahil ita na pang-atuman. Kapag inatuman mo yan, ugma pa yan. Kundi mag-atong sa sarili. Mga tugang, ang mas mahalaga sa tuyang tandaan. Inipig pa makikita na inipig sa sabi ng luha. Ining Fariseo, ang pigsasabi niya, halos, si daay niya piggigibo. Si mga marahal na daay niya piggigibo, anong sabi niya? Bakit may akong paratangkang? Bakit may akong tampalasan? Bakit may akong parasambay? Puro sudain niya pigigibo. Mga maraot na totoo na dahin niya pigigibo. Alaga ng mas mahalaga mga tulang. Ang maragay na pigigibo mo. Bakit lang ang pag-magic, bakit lang ang pag-ayuno, bakit lang ang pagtauning inulungan. Kung yan ang ginigibo mo, ikakarahay ang sa inyong kapwa. Iyo yan ang dapat nasimbahon. Bago, itong maraot na sa tuyang pag-iiwasan. Kaya po mga tugang, sabi kaya, may pagkakaiba, itong inaabot na positive goodness sa negative goodness. Parang po, kung nadamog na nindo yan, na distinction na yan. Ang negative goodness po mga tugang, pag-iwas lang yan sa marao. Pero ang positive goodness, yan ito may nakikinibuhan ka talagang maray para sa kapwa. As in, ang mas may merito, ito pong positive goodness. Mga tugang, kung yan naalala, digdi sa mga parokya sa South District, na parte ng sa Tuyang Diocese, sineselebrar niya po ang sa Tuyang Diocese Sunday. Ika-16 na taon ang sa Tuyang pagiging diocese. Susubdig di sa pagsasabi ko pa sana. Siguro, ang tendency ta mga tugang iyo po na sarong ta ang sa Tuyang mga naginibuhan. Masabi kita, uy, nagtalupod na sa Tuyang Diocese, pakalinis ng 16 na taon. Kaano ka nagtalupod na? Nagparadakol na ang sa Tuyang mga SKK. Nagparadakol na ang sa Tuyang mga parokya. Kaya ito, pagmok na ang prelatura, 17 isa ng parokya, ngunya, 34 parokya, 3 mission stations, ay kabulan na ang pinagkalubungan. Kaya ito, dikit-dikit ang pali. Pero alam ka ito, 19 kayo, ngunyan, labi ng 50.
di kita ang mga seminarista. Ngunyan, katulong ng seminarista, ikaw pa kita ni tulong seminaryo. Dagol naman ang nagsisirimba. Kung ano-ano naman mga programa, ang ibo kita. Diba, sa tuwing pagtiripong, aruhong tangan ito mga Pariseo, nakapagpara-congratulate yung talang sa tuwing sa diri, na magtaraman kita sa mahal na Diyos. Salamat, mahal na Diyos, na kami siring na kani. Garo mas amay man gayon mga tuta, na sa pagkakataon na ini, balikan tamang nilitong kaya ka ng nagkakaginaribuhan. Itong dapat pang ibuhon. Waro po baga, totoo, naglalabol, escape kill. Pero, inarabot ka na daw, itong mga taga-arang yung lugar. Napapasimba ka na daw simba. Ang mga kalalakihan, yung na daw sa simbahan. Umunyan, dirilangan kita. So, iyo yan ang pagkalubo. Stewardship program, haloy-haloy ng pig. Dahil umaar-aar mo, pero taon na pinaparplanuhan, may paparamitingan. Abot mo niya, mahayop pa. Agaro pa palang kitang gainama. Kaya mga tugang, ang diocese ang day totoo, nagpapasalamat kita. Pero ba pwedeng panahon for self-congratulation? Takadakol pa palang kitang dapat na hamanon. Tanganing totoo na sabi ka na kita nagkaluto. 2010, sa tuyang na pong na-formulate, ang sa tuyang vision. Ano na nga ng vision ta? Sabi ta, SKK. Sa rong simbahan na nagbabakla, pasiring sa kabunyugan, simbuhay ng pagsaksi sa kanila. Hapot, may kabunyugan na daw, sa tuyang lokal na simbahan, sa tuyang mga SKK, sa tuyang mga organisasyon, kabunyugan, ino na nag-iiriwan, mga organisasyon sa parokya. Ino na nag-iiriwan, mga choir. Hain ang kaburunyugan. Sa muyang mga padi, burunyog daw kami. O, ining mga yaw sa altar, simba ka daw nito yan. Sarap daw kita, inabot ka na daw, o sinasabuhay ka na daw, ang satuyang vision. Mga buhay na daw kitang saksi sa kaalian, ang satuyang pagkabuhay. Kasi nag-elon na dapat na magkabot ka iyan. Kaming mga kapalian. Kami ang mga leaders, kami ang dapat na nagtataon ng maray na paaraw sa Indo. Kami ang dapat na nanginginutan na maging mga buhay na saksi sa kaalian bago pa kamo. Ibaan kami pa ang enot na nag-iiskandalo. Sinabi ko man lang, tibaan. Kaya ang matugang, magayon na pagkurupan, magayon ining ibang inyong initakang piguro-purupang ko, yun ang nalawag sa sakuyang isip. Angay na pag-isip-isipon sa panahon ng pagpasalamat, totoo, takadamol yung biyaya, alagad, panahon man, tanganing siring sa obrador, kanuwis, itaman kapos makapagsabi, nagtutugtog sa daghan. O Diyos ko,